Чӑваш Республикин прокуратурин анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унта 2018 ҫулхи 6 уйӑхра туса ирттернӗ ӗҫ-хӗл кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. 2018 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулта йӗркене пӑснӑ 6000 ытла ӗҫ суда тӑратнӑ. Кашнипех тивӗҫлӗ йышӑну тунӑ. Уголовлӑ майпа пурӗ 90 ӗҫ пуҫарнӑ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокуратури йӗркеленнӗренпе кӑҫал 90 ҫул ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев прокуратура ӗҫченӗсене тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Саккунлӑх хуралӗнче таса чунпа ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Александр Петров.